Juma. Oro bweru ari nindi ya moyara tukubanganiritie. Kiama kia DCP kwamukirwa na mururumo uyu munene kiri ntuku ya mbere ya ndiunga yao ya ithatu Amiru. DG Kiome kwariria ndiunga ya Rais Ruto ru kaunti-ini ya Meru akiuga thirikari ya Mutuma nibanganitie kwandikithia arimi kiri mubango jwa SHA. Bamwe ba MCA ba Tharaka Nithi gucitia batikurukiria ngavana Muthomi Njuki budget ya 2025-2026 kethira budget itikuguna mukari. No rubero rwetu kuretera gichunchi kia bithatu na kia muthia kia rwono rwa thaicho. Maureen Kirimi ni umwe twa mathithia oro bweru ari na ni Antone Antinyari Kinyua, mbitwa Phineas Imana. Na ndeto cietu ikambiria thaa icio ciongwa. Uria wari munini wa Rais Rigathi Gachagua, eyeki na njuri yo ikina atongeria agwati mbaru bake ario mubangani wa kiama kia DCP Mithika Linturi ni bakinyite Meru kiri ndiunga ya ntuku ithatu haria bamukiri na nkiro akari bakionania ugwati mbaru bunene. Gachagua ntuku ya rwari nombite gukinya ntere cia Chuka, Nkubu na kinya Mutindwa arayukitie kanya kumeneria bunene utongeria bwa Rais Ruto na kwendekithia atungate kibindi kia mwaki. Gachagua nkuruki nonekete kugera migwi kiri abunge ba Meru akiuga ni bamwingatire kana ibawatirie Rais Ruto kumabiria itine. Na kinya baikuthiria bunene ndi batiumbite ukubiria Meru mirandi ya gitumi. Mwandiki wetu wa ndeto Mutugi Kare nathingatene na musafara yuka tumenyethie nkuruki. Muthenya juna rwa mutungiri wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua na nkiama yawe itongeretwe ni mubangania munene wa kiama iki Mithika Linturi ni baturite Meru kwa ndiunga ya ntuku ithatu, aria bambiririe taunine ya Chuka. Gachagua akiaria onania kworota mutungiri wa mugongo Rais William Ruto, akiuga ati nairirie muringi kura ati akabaukiria, na nandi nethirite akiremwa ni untu bubu. Kiria kiachumitie kuithia thaiji ni kuuragana ba Gen Z. Hii miaka 5 ni wizi na uuaji. Si ni makosa? Nyumene nkiama iji yethire ikithungira taunine ya Nkubu. Nkubu mnasemaje? Nkubu mnasemaje? Gachagua agita na mbere kwariria mwingi na augite aja Meru, no ka thirikari ya Rais Ruto igutumira karibu uthuku, akiuga kwa antu bawe ino agwikia mirandi ya witi na mbere minene, akiuga naja kiri mara na umenyi nkwakia mirandi ikwonekana, na akiuga mwankene jwa 2047, Ruto no mwanka akaanwa amwe na mbutu yawe. Umetudharau ya kutosha kama watu ya Mlima Kenya. Umetuaibisha ya kutosha. Ati wewe kuliko utujengee barabara, kuliko utuletee maji, kuliko usaidia kina mama, ati unapatia watoto wetu pesa watupige alafu wakakunywe pombe. Na tukifukuza Kasongo, wale vibaraka yake, wale wasaliti ya jamii yetu ya Meru, yule senator, wale wabunge, Kasongo akienda nyumbani watangulie. Kingi Gachagua naugite ndiria ari thirikarine, uragia biuria biegie niki Ruto akubuta ngugi ana ba Meru, kana ina mirandi ya Meru iri, akethira akirwa we ni mukabira. Sasa mimi nikimwambia mambo ya Meru, akasema mimi ni, akaita hii wabunge wenu wa Meru, akawadanganya. Oh, mimi nashindwa kufanya kazi Meru kwa sababu ya Riggy G. Nisaidieni kumfukuza ndio kazi ifanyike. Tangu nitoke, kuna kazi imefanywa hapa? Ni wajinga, si wajinga? Wabunge wetu, hapana sindikisha Kasongo kuumiza watu wetu. Si ndio? Si Kasongo anatuumiza? Sasa nyinyi wabunge mnafuata Kasongo akiumiza watu ya nyumbani. Huyu mtu hatakii sisi mema. Amepanga kumaliza watu ya mlima. Nyinyi ndio mnasindikisha Kasongo na kumsimamia kumaliza watu wetu. Kiri Mithika Linturi naugite ruuju ruu twerigiri kwija ja Meru kiri mucemanio jwa arimi beria, akiuga riria ari waziri natigite mbeu cia ng'ombe, indi thaiji Ruto nakamatire ikia kwao, nawe Gachagua akiromba mwingi bagetikiria kwairwa niwe ntuku ya ruuju. Last time we had a meeting, hiyo ya mambo ya maziwa, mimi ndio nilikuwa waziri wa mambo ya mifugo. Nilileta mbegu hapo ya 2900, ile tunaita sexed semen, ya kupea ng'ombe ili tuweze kubadilisha mifugo yetu, na tangu tulete hiyo mitungi mbegu 10,000, nasikia siku hizi hizo hakuna. Alimebeba, akapeleka kwa watu wao, akasema, "Sisi, kazi ile tunajua, hakuna kazi ingine isipokuwa ya kutumia wabunge na kuwapatia pesa 200 kwa vijana, kufunga barabara na kurusha mawe, and that's why we are saying enough is, enough is." Tumpeleke mjubani ama akae? Aende asiende? Mimi niulize, huyu Ruto alituahidi mambo mingi. Hakuna barabara hata moja amejenga hapa Meru. Hakuna stima ameunganisha. Hakuna project yeyote inaendelea. Sasa kesho anakuja ati mkutano ya maziwa kudanganya wakulima. Mtasikiza uongo? Nkuruki atongeria baa ni bethirite bakiorota DP Kithure Kindiki. Wameanza okolea ya kuzunguka Kenya, ya kupeana pesa ndogo ndogo ambayo haiwezi kumsaidia mtu, na ndio tunasema tunataka kupewa nafasi ya kwanza, sababu hakuna kazi itaweza kufanyika Kenya. Na ajenda yetu ya kwanza ya Kenya, ili mambo iweze kutendeka vizuri, ni kupeleka Kasongo nyumbani, ama namna gani? Because nothing will work with Kasongo. So our first agenda is to take Kasongo home. Wewe mtu ya soprano, hapana tumiwa na Kasongo vibaya, si ndio? Patiwa mali ya maana uletee watu ya Chuka. Hapana letea hao maharagwe, ndio tumbo yao inaguruma. Saa wale wengine wanagurumisha gari. Katiguo andu aitu? Katiguo? Araturehera mboco, tururume nda, nakuo gwake akarurumia nduthi. Ni urimu kana ti urimu? Ni urimu kana ti urimu? Atongeria baa ni betithirie ndiunga yo na mbere, bethira bekurukira thokone ya Kariene, bakinya Mutindwa, beta thokone ya Gakoromone mwankira Makutano. Ya moto. Hata ukitusumbua, umetunyanyasa ya kutosha. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Meru, mnasemaje hapa? Na kiri bamwe batongeria bara bokare ndiungene iji. Uchumi ya hapa Nkobo iliharibika kabisa. Wakati tulitolewa university ilikuwa hapa, uchumi yetu iliharibika kabisa. Kwa hivyo ukileta serikali yako, tunakuomba utuletee university hapa ndio tupate pesa ya kufanya biashara. Hii mambo ya kurusha mawe, kutumia vijana wetu, badala ya kuwatafutia kazi, waende kufanya kazi, unawapea pesa kidogo na kuja kurusha mawe. Hiyo ni ungwana? Ni ungwana wa Meru? Nani anasema huyo mtu amefanya hiyo kazi ni one term? Ile kitu mjumbe wetu alifanya kubwa sana ni kuingia parliament kusema Gachagua must go. Sasa tumesema Shadrack must, Ruto must. Tumekubaliana Nkobo? Tumekubaliana? Ruto must, Shadrack must go. Ukiona mtu yeyote kutoka kwa mlima ambaye ako na Kasongo, mjue kuna ile kitu anakula. Wanakula watuuze, mtakubali watuuze? Muthiene Gachagua narugurire obisi nene cia kiama kia DCP Meru ntere cia Makutano. Na ruju nkiama iji ya DCP nirigiri gwitithia ndiunga yao na mbere ntere cia Tigania na Igembe. Nkiripotera nteto cia Weru Juma, riakwa riitwa ni Mutungi Kare. Agana kuna ati munini wa ngavana kaunti ya Meru naugite ibethirite nindi bakibangana kia bwakwana wetera Rais Ruto ndirigiri kiri mambura ya arimi ba iria ntuku ya ru. DG Kiome augite thirikari ya Meru ikayukia kanya kau kwandikithia arimi ki mutaratara jwa SHA. Nkuruki naugite thirikari ya Mutuma igatigira nindi gukinyaniria kwa mirandi iria itwire iritite kuuma kagita ka wathani bwa ngavana wa mbere Peter Gatira Munya. Muthuri Muriuki na ripoti ii. Munini wa ngavana ndene ya kaunti ya Meru, Narida Kiome, naugite na inagwete ugeni mutongeria wa mugongo kiri kiatho kia ruuju kia arimi ba iria aja ndene ya kaunti ya Meru. Akiuga kiatho giki, arimi ba iria kumenya mantu jaria thirikari ya kaunti ya Meru ikwithirwa ikibathithiria. Nio itongeretie kiri urimi bwa iria, na itukwira President wetu, His Excellency Doctor William Samoei Ruto, na akaribishitwe ndene ya Meru County, ntuku iji ya ruuju ya kwonania, kana kutrain, kuritana mantu ja Meru jaria jejete ja ukulima bwa iria, modern milk production techniques. I mantu jaria arimi batikumenya, na kwou inkwira arimi ibeje beterete kuritanwa mantu ja Meru jaria jakabatetheria kiri urimi bwao bwa ng'ombe cia iria. Na bakija bethire bejite kinya gukujira ngugi iria county government igwitaniria amwe na arimi. Amwe na bubu, auga bo ja thirikari ya kaunti bakajukia kanya gaka kwithirwa bakiandikithia arimi ki mubango jwa SHA jwa thirikari, nikenda gutigira kaginda ga beeta cibitari batithirwa bakithangika. Na itukuromba arimi, ijeni bwina ibande bienu, tukethira twikirite tent yetu na tukareta machine cia kuburegister, tubuthithirie ngugi yenu yothe ya gwita antu a gwita cibitari, gwita kuregister, tukethira twina tent na tukethira twina antu betu baria bakomba kuburegister gukurukira mubango jwa SHA. Jontu tukureta machine injeru iji cia kuregister antu ba SHA, na i machine 101 cia dispensary cionthe ndene Meru County. Itwonete uptake nandi ikithirwa, batu ni kwithirwa ikiongereka, aria turari na 398,000 ndene mieri iji iri. Itugutega statistics cietu na itukwona itwongerete nkuruki ya antu 100,000 baria bakwithirwa bakiregistwa. Amwe na bubu, munini wa ngavana auga nandi ngugi iria nene ni gutigira uti murandi kinya jumwe jwomba kuuma ki thirikari ya Munya gwita Kiraitu, na iria irari Kawira jugatigirwa Kaome, bakethwa bakirikia yonthe. Cibitari iria cionthe itithiritue, na irasi biria bionthe bitithiritue, project iria cionthe itithiritue, twi thirikari tukamba kuthiria projects iria cithithitue kuuma igita ria Munya, kuuma igita ria Kiraitu, gwita igita ria Kawira, twambe tuthirie projects iria irio. Tutikwenda gutiga projects, kwambiria projects ingi, na kwina project itithirikiritue, nontu thirikari no imwe. Kwou tuthithitie mibango, financial year iji ijite, tuka make sure that project iria cionthe ci stalled irungami na itithiritue, tukomba ikwithiria ki mwaka juu jungi jwijite. Amwe na bubu, noe minister wa micetho, noe Elias Murega, na uria uriti ngugi bwa mwingi, noe Marius Maranya. Nikenda bakonekana mono bakiorotera uria wari ngavana Kawira Mwangaza, bakumwira nabwiri gwitikiria na aumire gitine, na kagita gaka uria wi ngavana ni Mutuma M'Ethingia. Thirikari ithairwa ina ira twita perpetual succession. Utigitaa mantu manjara jonthe ja kugitwa i thirikari ti ja Murega in person. Kaudite office iu on behalf of the greater people of Meru. Lakini process ya denial kana process ya gwitikiria mantu itwiji, psychologically iga process ma, na mbere igu accept. Na i lazima twire antu berewe acceptance, governor o Meru numwe. Uria wari o i former. Na the moment e former itumwitikiria atu hold accountable twi thirikari iria irio thaa ici. Ugia account thaa ii ukia staff bonthe bawe maobicine cio bakirita ngui, lakini ukia kwia less than 3 or 4 months ago, ukethira mbwa staff umwe amanite the entire office block. Nontu barari completely disoriented, disgruntled. Uria ukethira michara yote kurwa mieri ina ikaria, ika accumulate 4 months and above itariwa. Ukethira insurance cover yote iyo, ukethira kinya wifi obichi, kinya stima yote iyo. Tuikwia immediately twarire michara ya antu mieri ithatu. Tubwithitie promotions, thaa ii tu consider administrators, tuconsider ECD teachers, tuconsider enforcement teachers na other categories of staff, to improve status cio cia uriti bwa ngugi. Ki budget iji ijite injeru, tukethwa tugipromote ariti ba ngugi bangi, ariti ba ngugi budget yao, ariti ba ngugi 700 ba afya, na ariti ba ngugi bangi ba county bakethirwa bakithithairwa promotions. Itwijite kwithwa tukithithia wandikani bubweru ki budget iji ijite njeru, kwou aciari betu ibakumenya kwina ariti ba ngugi baria babati kwandikwa, indi advertisement iria ciethirwa ni kwa cancelled. Na cikwa cancelled, nandi itukuci revive ki the new budget, na antu bakethirwa bakiumba ikwithwa bakiandikwa. Muthuri Muriuki, Mweru Juma, Mutiri wa Kangangi. Twite ndene ya kaunti ya Tharaka Nithi na aria MCA wa Mitheru, Navat Kinuthia, ni umwe nindi wa MCAs baria bacithitie gutigira bati ukurukia budget ya 2025-2026, kethira itithiatira nindi wendi bwa mwingi bakiari kiri mambura ya untuire ya Maara yaria yathithikirite kienine kia Mugona. Kinuthia augite guti ciringi kinya imwe kethira ikuruka kwa kethira budget iu ititegera mabataro ya mukari wa Tharaka Nithi. Bubwite undi kwithirite na ngutu ati ngavana Njuki neethirite akiria MCAs ciringi 200,000 umwe woo kenda ukurukia budget ii. Nyambura cia gukungwira untwire bwa Mumara muthenya we munthi ciambiritie mbari ya Mugona wa Ndia Mitheru kiri gicigo mbunge kia Mara. Ikundi mwanya mwanya, akari na nkinya atongoria mwanya barekinyia gikaroni giki kenda gukenera na gukungwira nyambura ino. Kiathoni giki kiri atongoria na aringi ciaca bara bagwikinyitie aririe ogwe MCA wa wandi ya Mitheru Navat Kinuthia, akionekanaga atanogete ikugera migwi na nkinya njugujugu kiri utongoria bwa thirikari ya kaunti ya Tharaka Nithi kumania na mbajenti ya kaunti ino irakuga ukethirwa mbajenti ino itigarurwa itiona weru. Antu ba Tharaka baria bariga ni bukwenda bwija burua ni mbajenti kiria bugekirwa? Ibachuka ni bukwenda kurua? Ibamara ni bukwenda kurua? Riu niyo mbajenti ino nkuuga ti mbega. Ndonire antu bathi kibaroni na aria mugwe bauga ti mbega. Ba Tharaka bari bauga itingitua atia? Bamara bauga ti mbega. Nontu nibo baugire. Ni arankari nkinona ta kai mbega, no kana tumikamate tucoke nio kiri bo. Ndibere nio nkurithika, biu bukurithika, ni bukwenda ugu? Alo? Nontu nkathire, nkinetikira ninka. Ndikura atia, tika ndagurwa? Bakiugaga abo bataria 200,000 MCA Kinuthia bariri na MCA wa kworotwa Lucy Muthoni na MCA Kaba Wanja. Atongoria baba baugite batikira aturi bakinyagirua na mbeca cia aturi igikabakabagwa. Na mbajeti ino nontu itikumenyera Mumitheru, imenyera Mugange, imenyera Mujogoria, imenyera Mtukunde. Na tiu ni turirite. Tumelia sana juu ya hii budget. No kaana gakarira, gakinarumua kiria gakurumua, no gakendelea gakurira, no gakarega kurumua. Ona ni ntuki ya budget nitaiangusha. So kuma twatonyire kamwe neetwe milioni 4, milioni 4, tutanajiona. So ni ndina gioto gia kumba kuuga kuregana na mbajeti, nuntu bwa mbere ni mbonete, na ni twiriritwe na tukoona tutigutetheka. Kiathoni giki kuriri na muthomi na nkinya muciaca Professor Erastus Njoka ura wanwe wikinyitie kenda gukungwira kiatho giki. Ni twenda gwetu kugia na diversity, Muthambi akaria Kimuthambi wega, Mumwimbi wega, na akimenya bugwekaraga nau mbere, mauntu monthe mari bamwe. Na kuri gintu kimwe namwira, museum tukamiaka, baria antu makagenda kwona mauntu ma tene. Na utalii unu ukwigua nkiuga, igaru ta ino nicio igetagirira antu mwaina mukaringwa wa muntu ngiri ciiri ciiri. Ii ni kwina, ti untu mwega? Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi. Right, na ni kumira kintu tunende ya Martin Mugambi tukwithira tukiona kanya ka kunoka, indi nchokerete na ndeto ingi ukethirwa ugita kuraya. Mbundi ya urungamiri, alumni, aciari, aritani na aritwa ba Mary Mother of God Mikinduri Girls ibabugwata ugeni kiri kiatho gia kutha mbeca cia gwaka nyomba ya kurara ya kinandi ya aritwa, Jumamosi ntariki 21 mweri juju, kinine kia Mikinduri Girls kwambiria thaa 4. Mugeni wa gitio akethirwa ari nkatha ya munini wa Rais Kenya, Her Excellency Doctor Joyce Kindiki, uria wari muritwa wa cukuru iu, agwati ugeni ni mubunge wa Tigania East Mpuru Aburi. Ukethirwa na ageni bangi mwanya mwanya, na bwinthe ibugwati ugeni. Mwathani akutharime ukibanga kwija gutwigika. Who doesn't want to be around Jackie Matibia? I'm priceless, trust me. I don't have to tell you, like, you have to treat me like a boss for you to do it. It's the way that I act. I am a deep, hopeless romantic. How is it being a mom of three? I wanna know. You're 23. Three. Being older doesn't make you wiser. Kiki, kabeja na kamutu aki? Ii, kenda nje kwitherema nekara i nice. Siri ni mutu jwa Nice Extra Premium. Butindija nginya na kamucere? Inya ju twina ju jwa mbicuri kuuma Nice Rice Millers Mwea. Muguri, wakinya ndukene, itia mutu jwa Nice Extra Premium. Nkima ya mutu jwa Nice Extra Premium ijana mpwi, ina mucamo jumuthongi, na ni kwejaga ugwe na njeku nutrients. Nacio chabati cia Nice Extra ngano, itiuma inya ciarara, ni imboro na imurio mutheri. Mutu ti jungi, ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Watwika wina kiuria, yendekithia kana nukwenda gwikira order eku, ringa thimu namba 0729 661 667 kana 0755 200 197. Ti Nice na Nice Extra Premium. Nukwenda munda jumwega? Solution Housing and Investment ibagukumenyithia iguru ria Nanyuki Prime Land. Ni miunda iri guntu gukwega na iri na title deeds ndene ya Nanyuki, barabarene Nanyuki gwita Rumuruti, akui na Ol Pajeta Conservancy na kilomita 5 aki kuuma Nanyuki Town. No witarire plot yaku, aria eka 5 i ciringi milioni 8, eka 1 i ciringi milioni 2.5, nusu eka i milioni 1.3, quarter eka i 700,000, na an eighth ya eka ni 450,000. Kuria ni bubuthu, no urie deposit ya gichunchi kia 30, no uthirikiri iu ingi na ntuku 90, kana ukobe loan kiri Solution Sacco. Miunda iji ni miega mono ya waki, ni antu aega kwa gwika biashara na kinya gwa kuthithiria urimi. Niuntu bwa nteto nkuruki, ringira Solution Sacco kiri 0723 743 910 kana 0711 833 615. Kana no uriungira website yao kiri www.solutionsacco.com. Solution Housing and Investment, your dream, our concern. Solution Sacco, your ultimate financial partner. Uri mwarimu, askari, muriti ngugi wa thirikari nene kana ya kaunti, tukureterete Super Mapato Loan, iria ni utethio bwaku kuuma kiri Yetu Sacco. Gukurukira payslip yaku, ukaewa mainda 10 ja shares ciaku, na utigwitwa guarantors kana security. Ukareka mathina ja kigina ja kuinyiria na Yetu Sacco iri aja. No ugwate Super Mapato Loan o uria ukwenda, na ukaria na miaka 8 na marii ja 1% reducing balance o mweri. Ni tuthithagia kinya buy off kuuma kungi. Riungira rwang'i rwa Yetu Sacco akui nawe guciandikithia, na uringe thimu gukurukira 0724 114 444 kana 0111 038 000. Super Mapato Loan by Yetu Sacco. No collateral, no guarantors, just possibilities. Je, unatafuta hoteli tulivu, ya kifahari na ya kisasa ambapo unaweza kufurahia likizo pamoja na familia au marafiki? Basi karibu Kisimani Eco Resort and Spa. Tunapatikana katika barabara kuu ya kutoka Meru kuelekea Isiolo, karibu na Maili Saba, takriban kilomita 11 kutoka mji wa Isiolo. Utapata uwanja mzuri na mpana unaoweza kutoshea hadi watu 5,000 kwa hafla zozote za nje kama vile harusi na mikutano. Vyumba vya mikutano vya kisasa vilivyo na projekta na vyenye mtandao wa haraka. Kumbi nzuri za hafla kama vile sherehe za siku ya kuzaliwa. Sehemu za burudani za nje kama vile nature walk trails, ziplining, swimming pool, flying bridge, camping, bonfire na mahali pa watoto pa kuchezea. Kisimani Organic Farm, ambapo utafundishwa kuhusu ukulima wa kisasa na salama wa mimea na mifugo, nyuki, samaki na ndege wa aina mbalimbali, vyumba vya kulala vya kisasa na vya kifahari na vyakula vya aina zote. Kwa wale walio na mikutano au makongamano, kuna chai na vitafunio, chakula cha mchana, chai ya alasiri na mtandao wa haraka. Kwa habari zaidi, tembelea tovuti yetu www.kisimaniresort.com au tupigie simu kwa nambari 0742 205 295 au 0733 570 530. Kisimani Eco Resort and Spa Limited blends nature with modern hospitality. Iko nini mzee? Si niliwaambia? Halo? Niletee kama kawaida. Kama sio kavagara, wacha kiumane. Ulisikia wapi sherehe bila kavagara? Wanaoijua wanaijua, eti kavagara ya ugali na chapo zinaongoza sokoni. Kama hujakula ugali ya kavagara, usiseme umekula ugali. Chapo yapendeza, na ugali je? Hii chapati ni tamu sana. Omera, sherehe bila kavagara sio sherehe. Dukani usiitishe unga, itisha kavagara. Bana, antu bakwithirite na mbere kugwatanira nao ni ndeto cietu. Tucokerania ati nindi seneta wa kaunti ya Nandi, Samson, nindikithitie nindi kwanirwa kwawe ni matagari aria thirikari yukitie guthikira mateta ya Gen Z kiri maandamano ya mwaka muthiru. Augite maandamano yaria yabangiri kiumia twitite yatina gitumi na borithi batibati gwitikiria maandamano ya. Aruga njira injea ya kwandamana ni gutigirwa muntu akuyukia kura kenda 2027, ethira nindi aichinchakia utongeria. Anthony Kathenya no tumenyethia. Kagita karia Gen Z bakwirigirwa kuthithia maandamano muji wa Nairobi, tariki 25 kiumia tuthiite, amwe na kuthithia maromba barabarani ya bunge kenda kuririkana Gen Z baria bateere mioyo kagita ka maandamano ma kuregana na muswada wa kigina mwaka muthiru. Maseneta ni beumiritie kwariria untu bubu. Seneta wa Nandi Samson Cherargei akiuragia imwana bia Gen Z gutigana na mibango no ikio kuthithia maandamano maria akuuga matirete ugaruruku no bwiku kuri uti na mbere bwa nthi ino. Cherargei akiuga maandamano ma Gen Z ma thaa ino matonyeretwe ni anasiasa baria bakwenda kwiguna bo bongwa. You remember, as a Senate, we did do a special motion on the issue of addressing the concerns that they expressed on the issue of governance, issue of corruption, issue of devolution, issue of extrajudicial killings and enforced disappearances and police brutality. Most of those issues has been addressed, and therefore the intention to commemorate the 25th Gen Z demonstrations of last year is purely political. It doesn't have a place in a democratic society. Kuringana na seneta uju wa Nandi, thirikari ni yathikirie kiriro kia imwana na ningitie mauntu maingi maria Gen Z bendaga, ila amwe na kwebia ugoti, gutejaniria itengo imwe kiri muswada wa kigina na mauntu mangi maingi. So I think I would want to urge the young people, wherever they are, whether they demonstrate a million times, it will not bring any meaningful change in the society. The only way, if they want to bring a meaningful change, is they should demonstrate by taking a voter's card and a national identity card, so that when the elections of 2027 come, they can make their decision at the ballot. Cherargei akiuga Rais William Ruto ni athire kabere na kuleta bandi ndega na thirikari kiri thirikari, untu buria kuuga thaa ino buretete Akenya bonthe thirikarini. On the issue of equitable, the face of, and the issue of face of Kenya, the president has done tremendous job by ensuring that even the cabinet has now been incorporated from members of opposition through broad-based engagement, where every Kenyan now is sitting on the decision table. And that is the unity. There is now more peace and tranquility in the country, courtesy of the broad-based government. Amwe nogu seneta wa Makueni Dan Manzo ena meciria nkurani. Manzo akiuga thirikari ya Rais William Ruto itingiti maromba na mendekithia ma Gen Z, mono mono kiri gucariria mwana wira na kunyia ugoti. That most of the things the Gen Zs were dealing with have not yet been addressed. They are a dissatisfied lot. And I also want to say that the young people in the country are actually 70% of the population. They are educated, jobless, and there has been no effort by the government to create jobs or create opportunities for them through investments into the country. The country needs to lower taxes so that money can be in circulation and so that the country can be lucrative for investment by international companies, so that that can create jobs in the country. The country needs to lower taxes so that money can be in circulation and so that the country can be lucrative for investment by international companies, so that that can create jobs in the country. Manzo akithijia na mbere na kuuga imwana bia Gen Z bina haki ya kikatiba kuthithia micemanio ilio maandamano. Nothing stops anyone from exercising freedoms guaranteed by the Constitution. Freedom of expression, freedom of movement, you know, freedom of speech, freedom to access information. All these freedoms cannot be curtailed. Unfortunately, we have seen the police have disobeyed the court orders on tear gas. They are continuing to kill. We have seen the police are working with goons who are protected by the police or who work together with the police. Kuuma muji munene wa Nairobi, mbita Anthony Rangi wa Kathinya. Abisa wa twana mwiri Igembe naritite mukana kiri antu arume baria nini batithingataira nabo, untu buria butigiite antu babaingi nindi ekuru bakwithira bakimenyera anake aria ari obichine kintereche mawa augite ntu murume uria nindi ugateaniria mwana akethira itirimana na njira ya watho. Ni arachokete nindi atariria wongereku bwa ana gutumirwa kuringa ibarua na kinya makarika ya ana kugia na kuria untu buria augite no mwanka barwe nabuo. Ntuku cia nandi, namba ya ng'ina bati na arume tabo bakumenyekana na riitwa ria Gichunku ta single mothers ingite nthigurune, naku ni untu bwa itumi mwanya mwanya birio mbathukano tontu bwa mantu mwanya mwanya jegie muturire, ta kuria gikung'anirwa ni uria muntu ari nawe, umaramari, ngarama ya iguru ya uturo na bingi kithumba. Abisa wa na ntereni iji cia Igembe Vincent Kaunda nariritie nteto iji, aria akuuga nethiritwe akiamukira aka babaingi bakiji kumuringia riboti ati ithe o mwana atikwenda ikurera mwana, untu aeje ni mukana kiri arume bonthe bari o nthaka. Mimi kama ofisa wa watoto hapa Igembe, ningependa kuongea na kijana anaitwa Boy Child. Vijana tunazaa hapa nje sana na hatuchukui majukumu ya kukuwa mzazi ama majukumu ya kulea. So mi nasisitiza kwa vijana wote na wanaume hapa nje, kama unajua hauko tayari kuchukua responsibilities zako kama mzazi, za kulea, za kusomesha, za kulisha huyu mtoto, achana na yeye, usizae ovyo ovyo. We kaa tu, wacha mambo ya kuzaa, kwa sababu ukipatikana umezaa na umetelekeza hiyo majukumu yako, sisi kama ofisi tutakukamata, utachukuliwa hatua, utapelekwa kotini na utaadhibiwa na mahakama, na hilo jambo halitakuwa mzuri kwako kwa sababu litakuwa affect. Kwa hivyo sisi hapa nje wanaume na boy child au boy child wa siku hizi wanajiita Gen Z, tuache kuzaa sana ovyo ovyo, tuache kuingia kwa relationship kila mahali unaenda unaacha mtoto, kwa sababu mtoto ukimzaa lazima umshughulikie, lazima umsomeshe, umlishe na ushughulikie na mahitaji yake yote. Guku Igembe ariuga no ku namba ya twana twa twari kugwata iu ingite, ona kinya aana kweo ibaruga, mantu augite uria akagwatika na uti nkanja watho bukamwonia ngoja. Hii mambo ya teenage pregnancies ama ndoa za mapema za watoto zinakuwa mingi hapa kwa jamii yetu, na zikiwa mingi, watoto hawasomi, wanaacha shule, wasichana wetu, na ile jambo si jambo mzuri kwa wa community, kwa sababu pia inaturudisha pia nyuma kama sisi kama community. So, ningependa sisi kama watu wote, kama jamii, tushikane mkono ili jambo la ndoa za mapema za wasichana wetu tukomeshe. Tushikane mkono, wale wanaoshikwa ama wale wanaopatikana wakifanya hili jambo, tuweze kuwachukulia hatua ili tuweze kusaidia watoto wetu. Dennis Mugendi, Weru Njuma, Igembe, kaunti ya Meru. Chibu wa Lusiuti Andrew Inene natariritie nindi wingi bwa makarika yekuru kuthungira kiri nchobi untu buria butumite nja kwangaratana bunene ntere yu. Acoketie auga kenda gwitikanirua gutua miraa atui bakendeka nindi kurita ibandi kenda gutigira kinya antu baria bakinyithitie miaka 18 batiutonya nguine. Amwe nabo nakathite ekuru baria bachirutaniritie gutigira nja cio ni kurungama buria Nicholas Chabari autwira. Gucokeria ngekuru nkatho mono, nontu ibetaa batua miraa na bakoona inya mbeca. Bakoona inya mbia, batetheria mukuru kwona mbia cia kuria kabisi kala ka kurira mwana cukuru. No amwe nogu uchibu uju norotete kiara kiri ekuru bangi, barakuuga baithi baringa ibarua bantu bacoka miji kumenyera miji. Kuna wengine nimekuja kujua sasa. Naona watu wanakata miraa kila siku. Mama wanakata miraa kila siku, naona upande wa Lare, upande wa wapi, wanatembea. Wanakuja usiku saa 6, ati wanatoka kukata miraa saa 6. Nani alipikia watoto kutoka jioni, tangu watoke shule mpaka usiku saa 5? Nani alikuwa anapikia watoto wako? Isitoshe, wengine wanakuja wakitoka kukata miraa wamelewa. Ngekuru, ankubwira. Ti babwe, baracore benu babukumea baina micii. Mama anaweza kata miraa na apate pesa ya kunywa pombe na kuleta nyumbani ya kununua hata mchele. Hata aburi ngekuru, wona mbia cia utunara, nocoka wona mbia cia kugura mucere na cia ukunda ng'ombe njirene. Na hata bukwenda mtwendia ngekuru, na hata bukwenda tubeti bau batunya miraa bakajicobia utuku. Batumwe, na baitirwe kinya witwa utumire iriku? Indi batu aciari, batongi majukumu yetu. Alafu aciari baria bangi barume, ibakuthongi nontu ugiakuthira nuleba, agakuma mwana mwarimu. Hiyo tabia uache. Nontu uruma mwana mwarimu, urumuruma, ukengera mwana kitakeni. Na wengera mwana kitakeni, tuko na wewe. DCC amesema wazazi wafungwe, na kweli watafungwa. Usipofanya kazi yako kama mzazi, mimi niko hapa, chief wako hapa, assistant chief wako wa Kiromwathi, utafungwa na serikali ichukue hatua ya watoto wenye wamebaki nyumbani. Nkuruki nagwetete kinya mantu megie utui bwa miraa na ubui bwayo, burakuuga kinya aana ba cukuru barithuganiria aana baria bangi barakubukubua miraa na bakathi na mbere na kuruta ngugi ino batakumenyekana, untu buraenderea kuuga batiitigiria muntu athi na mbere na kuruta ngugi ino ya miraa atena kibande. Watu wanaketi wanakata miraa. Watoto wa secondary, wale wakubwa, wanaenda kukata ile miraa, wanapotea shule, wanaenda kukata miraa huko. Wakienda kukata, wanakuja wanaingia kati yao wamama na wale vijana ambao hawaendi shule, wanaingia katikati yao. Mimi nitakuja nijue namna gani kama huyu ni mtoto, huyu ni mtu wa kukata miraa? Nitajua namna gani? Nkamenya? Mwana wa secondary au ngana na ntungi cia miraa ri, nkamenya? Mutuati sub county, watu wasikate miraa bila kitambulisho. Kuma Njalu Igembe North, Peter Nicholas Chabari. Ameru baikuma mbwa bakurukire nindi Tharaka na bethira bakiathukanaira gaironi no mwiriga yurethira yugita gutura aria bona kukibwira athaichu nindi bomba kwithira bagita mwanka mwithione ya Meru National Park, kuntu kuria nindi muthiene bethire kinya bakebela na gwita nturene ya kianda. Na maitha ya uru kwambiria kubathangikia nirio nindi ethirite bagita kia kirimene kia uru aria bethirite nindi bakiambiriria Utura kirima kii kierwe riitwa ria Nyungu, nontu ikiuma muthetu, erabethera nindi bakiwethakia nayo nyungu cia kurua na kinya gwikira into bio. Marion Karugi na gichunchi kia bithatu na kia muthia kia rono ruu. Ni bwamukiri na wiru waziri wa kithomo na untwire a kauntini ya Meru Esther Rukunga, nyuma yawe ukinya kiri mwiri ayo thaitu kuthikiria kiriro kiao. Mutugie kinya kiara ii, umia maguri ii, ibindi. Tunkuona butarekana na untwire bwetu. Buratwarererwa buo ibayuyu, na bayuyu bara akuru nkuruki ba biuyuyui. Kwou iboya sana antu ba thaitu, nontu bwa kugwata kana ucokaniria untwire bwetu bwa Amiru, na specifically bwa thaitu. Athaitu ni bamurombete kwairithia kirima kia Nyungu gutwika antu a kuriungawa ni atalii kwona into bio bia untwire. Kwina public yetu twatengete Kiarangau, na bara borona yuka yukite na ng'ombe, igita riria mokite kurithia, bara mokaga gwaka manyata. Bandu buu tugite ibo tukagwitira culture yetu twi athaicu. Madam Waziri, kuri into iria twomba kwina acio. Kindu kimwe twethirwa twi nakio, itwethirwa twi na mukathi, itwethirwa twi na kinyugi, itwethirwa twi na kibere, itwethirwa twi na rugoi rwa rwaringo rwa maitha ma gitata, ikwethirwa kwi na long'o, na ikwethirwa kwi na itumo. Ti uma? Na rucio na njuguma. Madam, into ici cionthe iciagire bandu ciumba kwigwa imenyereka. Itukuromba obici yaku, waziri, utwakire nyomba ya history, bu Kiarangau, nikenda tuumba kwithirwa na resources iria twi nacio, tuumba uciiga bau nontu cii kia thaitu, nikenda ciumba kumenyerwa na kiruari cia utamaduni, ta buria tukwithirwa twi na museum ikuthi kwonwa into cio cionthe. Cionthe. Aithu turi athaitu, bandu bu ukwona twikura tubwithirio, twatumera mwaki, inyinga, twatuma kutheketha kilinga, nikenda mwaki ugita atia? Nikenda mwaki woneka. Riu turi athaitu tumbite kubitia mandu jamaingi mono, iyo tukuromba ruari atiri, into ici cionthe twinacio cia utamaduni, na kenda tumba gukiria mila yetu ta athaitu, na kenda Amiru athaitu, na kinya muthaitu omba kwigua, i Mumiru ta uria ungi, na aririkana into ciake, utubwithire kanyomba kau, utubwithire nyomba itu twaterekee bu Kiarangau, ucoke utubwithire bu nabo turombera bu kia Nyungu. Utube vinya through kutubwithiria culture yetu, twithirwa twicumanacia bandu fulani. For example, tukalaitha Tontouta National Park yetu, kume access tukarita ndura yetu kwi vinya, twiumba ukinya kuo. No tondu bara twiona ngeti ya gukuma kuo. Ukienda ukinya park, no guthiuruka na bariku? Kiramurera. So, Madam CS, tukaromba, mukarita thirikari ya county, muorganize twana tumba access park ii yetu, na tucoke tubwithirio bandu ba gutua kuthurana tukarita ndura ya thaicu irikene na park, ikenda nyuma ya mwaka tukaliganania bura tutwire na bura tuthiite na mbere na bura tukendelea gutura twi bamwe ta ndura ya thaicu. Waziri Rukunga nabaete wirane bwa kubariungira na ngavana wa Meru Mutuma Ntwethingia na kubaukiria ukurukira untwire buu. Kwa ndomba antu a kugwitwa atia kwa mbira ii? Ii? Kia Nyungu. Still, ngavana wetu na ku plan kubwithia tu centers ya tu cietawa recreation centers. Uguo cietagwa uu. Na ku plan kubwithia recreation centers. Atweta wathirima into bionthe bia ntwire. Kana wathirima kinya antu ibaina. Babere agwita kinya side iria cia Mombasa na Ariti. Kwina bwita bukethira antu bakwina ndwimbo cio cia tene. Antu bakinukite bweta kwona. Athaichu, kinya kethira ni bamenawa, ni banyuirite kamwana ukaria untwire bwoo na kuromba bekirwa kiri miiri ya kenda ya Meru bari mwiri jwa 10. Ithui twi antu aa mamenawa sana. Riria twathomaa, muntu akugia mai, ari muthagicu. Ndani ya shingo. Kioe kimie iguru. No uu. Muthagicu. Atwaa kumeno. Lakini thaa ii, madam waziri, thaa ii igutia ya tene. Thaa ii tugwacokwa ui, twina madigiri, twina aana betu bathomete, na ingi sana nontu bwa kumena kuu, kinya ngui baiona munene. Ukareitha muthaichu auma aba akathi cukuru otira, na riu kuuma buu ibo thaichu imwe maambire kubandilicha lugha yao, maambire utukana na arangi, kwabua nundu arangi maikugua buria makuuga. No mwanka muthaichu eritane lugha ya achu angi, achu akwithira nabu, nikenda momba kugwatanira, nundu riria gukuthomithua kithomo, mwarimu ethirwa aumite Kaimenti, kwethirwa aumite Tigania na kungi. Kwou weegua buna muthaichu akwaria, nundu tene ikwathomwa mathatang'i. Igiita riu muthaichu atamenyekana ikibia kuthoma, arangi momba gutambua lugha yao. Kwou itwarigire igiita riu, na andu kwabua makubuthiria thaichu imomimeneria, kwithirwa maikwenda kumenya kethirwa na Amiru kana andu ariku, nundu riria mwarimu kinya akuritana akauma mutwe na akwira, "Uwe yumba, twimenyi njira iriku umite, twikumenya kethirwa wi Mutharaka kana wi Mwikamba, kwou twikumenya kinya kilugha kiria tumba kwaria nawe." Kwou muthaichu igiita riu, neethirwa na kagiita gakaumu mono. Na muthaichu nake nundu imeche kumenya imameneretio, irio riria makolomile bandu bamwe, maugwithi ta thaichu, ka twiringanire tuchwane ithuenthe kenda tumba gwikuria ithuengwa. Kii nikio gicunci kia bithatu na kia muthia kiri rugono rwa muthaichu. Ni ni mwandiki na mukuthurania rugono ruu, Marion Karugi wa Kinyua. Right, na ni kumira unende tukutha twikaira gatanta kiri ndeto cietu ki mubango ya uru njuma uru bweru ari nontu Betty Ntinyari kinya tiumbirite mpaene kalono, uniandia kalono wakwa. Mwana twa mathithi ya ukari Maureen Kirimi na ningetwa Phineas Imana Antune, Betty Ntinyari kinya ngakwendera utuku ubwea. Iji ni Weru TV. Alright, muthikiria, karibu sana ndene mubango jwa Chanchamuka, kwambiria thaa iji mwanka thaa 4, turi aja twina mantu kathumba. It's a good morning, mbitawa Karimi. Uyu ni Bitoa Mato, karibu sana kiri 96.4 Weru FM, mubango ya Chanchamuka. Twina amwe kikinye thaa 4. Breakfast. Bado. Tine na otu ninge na maini ya kwenu kwarara atia. Ya, uture nturene gukari atia. Mugema na rwimbi uturugirite, murume nayo ntuku ya utheri. Can you imagine, o ntuku, Kenya tukethwa tukiria irandu bilioni 5 na milioni 100 o ntuku? Wokira rukiri wicoka ugoro nja. Ukuria 5.1 billion. Kuna di socks moja. Mubango ni Chanchamuka ndene ya Weru FM 96.4. Turene chararatia. Ina kiure kia Thuraku. Breakfast. Kagendo atithikirire Chanchamuka chai etika riko. Twite tukanywira mbere tuthikirite. Ageni na makothathi ja utuku. Mama, nimeshikwa airport na Nthuraku. Niko mantu jaria jautuma Kagendo atwacha iriko. Ikigwe Chanchamuka tukathikire ngari. Chanchamuka be man. Mubango ni Chanchamuka ndene ya Weru FM 96.4. Chanchamuka. Kuma thaa 1 mwanka thaa 4 cia rukiri. Weru FM. Weru FM. Turi amwe nagwe. Miaka kathumba kuuma mutaratara jwa kithomo jukugarurwa na twambiria gutumira jwa CBC, iria nandi igwitwa CBE, mpangaratano no itite na mbere gukujirwa. Kuuma kiri mauku. Ta different books. Ikethira iuku ri iria subject imwe kana iria learning area imwe, lakini jakethira je mauku jairi mwanya. Nandi ukaa nandi kwi iuku rimwe bugeka kando, ritiutumirika, na mbeca iu nkona itirabwiri kugurana. Gwita irasine. Tayari form one wamehama, na sasa hii ziko na kama tuseme Nkabone Day School.